podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Helo, yn y podlediad heno, edrychwn yn ôl ar benwythnos llwyddiannus i Gaerdydd. Deg i timau eraill Cymraeg uh, yn Ewrop. Beth mae canlyniadau yn olygu ar gyfer y rownd olaf o gemau'r penwythnos hwn? Gadewch ni fynd. Helo a chroeso uh, unwaith eto i podlediad Rygbi uh, Cymru. A fel y Scarlets, fe welwch chi newid ar y pod hefyd. Gareth, croeso gynnes iawn i ti. Shwmae, uh, chi'n iawn? Yndw, diolch yn iawn. Diolch yn fawr iawn. Uh, a gei di jyst deud dipyn bach amdanoch hun a, a pam da chi'n cefnogi uh, y tîm? Ie, yeah, wrth gwrs. So, Gareth Morgan dwi, uh, yn reiddiol o Lanymddyfri. Um, wedi cefnogi Llanymddyfri yn frwd uh, ers bod ni'n blentyn, a um, wedi cefnogi Llanelli, uh, well, ers fi gael diddordeb yn rygbi. Uh, cyn, cyn i'r ranbarthau gael eu creu, oedd Llanelli wastad i ni uh, yn ardal Llandyfri fel y step nesaf lan ar ôl uh, cefnogi y tîm lleol, sef Llandyfri wrth gwrs, a'r hen uh, uh, hen Division 1 fel o'n nhw. A um, yeah, cofio sawl noson, nos Wener, yr er nosweithi Ewropeaidd mawr, mynd lawr i'r hen Parc Ystrade. Um, ch'mod, tocynnau am ddim trwy'r hen Dragon's Trust ac yn y blaen, tu ôl y pist ac yn y blaen. So, ie, yeah, uh, Llanelli wrth bod, uh, tîm, tîm rygbi Llanelli wrth wedi bod agos i'r calon, a wrth gwrs wedyn datblygu mewn i'r uh, i'r rhanbarth, a um, ie, yeah, ch'mod, uh, cefnogwr ers bod fi'n cofio, a nawr mae dy fi, mae dy fi mab nawr fyd, so mae, mae fe wedi dyla'r byg nawr hefyd. Um, yeah. Gwych. Wel, diolch yn fawr iawn am ymuno ni. Dim problem, diolch am gofio. Diolch, boys, diolch. Croeso, Gareth. Uh, helo eto, Andrew, ti'n iawn? Ie, yeah, ie, yeah, da, diolch. Yn wedig ar ôl um, perfformiad Caerdydd ar y penwythnos. Ddim yn dda heno. A diolch eto i Dafydd ymuno ni. Sut wyt ti, Daf? Iawn, diolch, good. Um, yn anffodus, uh, dim, dim cweit mor uh, uh, hapus a Andrew, ond dyna fe. Dyna rygbi fe, lan a lawr. Lan un wythnos, lawr wythnos arall. Ydy, ydy. Uh, Gan i jyst troi yn ôl i Gareth, cyn dyn ni sôn am geimau. Uh, Gareth, mae yna dipyn bach o'r uh, newyddion wedi dod allan o'r, or uh, Parc y Scarlets wythnos hon. Be ydych chi'n meddwl, a be ydy dy farn di am y ffaith mae Nigel Davies yn ôl wedi ail uh, ymuno'r uh, er, y, y tîm hyfforddwyr, wel, y tîm uh, y rheolwyr yn, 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 uh, lawr yn uh, Llanelli? Ie, yeah, ar y cyfan, mae'n, fi'n credu mae'n newyddion da. Um, Nigel Davies, wrth gwrs, um, chwarae hanesyddol, uh, wedi bod yn ei spel yn ôl, wrth gwrs, um, fel hyfforddwr, fel um, is-hyfforddwr gyda, gyda Gareth Jenkins, wrth gwrs. Um, cyfnod dda, cyfnod llwyddiannus ar y cyfan. Um, mae'n dda i weld e'n ôl, fi siŵr bydd lot o... Fi'n fi gobeithio mae'n i dod â rhyw fath o sefydlogrwydd uh, i'r tîm. Um, a, a cefnogaeth i Dwayne Peel. Fi'n fi credu bod angen cefnogaeth fyna. Yn amlwg, ni'n ni mynd trwy cyfnod anodd. Mae canlyniadau ddim yn y ffordd gorau. Um, so ie, yeah, ar y cyfan, fi'n fi, gobeithio bydd e'n bydd e'n dda. Uh, fi siŵr mae wedi cael croeso mawr yn dod nôl, wyneb gyfarwydd uh, a, a profiadol. Twa, ath, e, ath e i Gloucester a mae wedi, mae wedi, mae wedi bod o gwmpas, mae, mae fe'n profiadol iawn. Y gobaith yw bydd e'n gallu um, chybod, dod y positifrwydd nôl i'r i'r um, i'r i'r garfan hyfforddi, chybod, achos fi credu mae'r ma, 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 ma chwaraewyr yn dechrau, twa, ni wedi gweld yn y gemau Ewropeaidd falle mwy na'r URC, ond fi, fi credu mae'r chwaraewyr dechrau dangos, chybod, um, glimpses bach falle o, o, o be maen nhw'n gallu wneud, a mae, oce, okay, mae gemau ddim yn mynd ffordd ni, ond ie, yeah, ar y cyfan, fi'n fi gobeithio bydd Nigel yn, uh, yn helpu ni mas, yn sicr. Grêt, grêt. A Dafydd a Andrew, dyn ni wedi sôn chydig bach am y Scarlets. Ti'n meddwl, dych chi'n meddwl mae'n helpu Dwayne Peel neu dwi'n mynd i Wel, ti'n meddwl beth, mae, mae Nigel Davies gyda um, reputation uchel iawn yn, yng Nghymru, a fi'n credu hyd yn oed pan dath e fel, um, fel uh, uh, hyfforddwr gyda uh, um, um, Garth Jenkins, O'r cyfnod yna, fe oedd wedi dod allan o'r um, amser yna gyda y, y fwyaf o credit, fi'n credu, os ych chi'n siarad â lot o pobl o gwmpas y gêm yr adeg yna, achos oedd yr, yr, yr ymosod o dan um, reolaeth Nigel Davies oedd yr, yr elfennau fwyaf positif yr adeg yna, um, a falle ar adegau arall, a lle bydde, lle roedd um, Robin McBryde fi'n credu o da, uh, gyda'r blaenwyr wedi cadw i swydd e, oedd e bach yn siomedig falle i rai, bydde Nigel Davies ddim wedi cadw i, i safle fe yn y carfan Cymru, yn enwedig pan nath e cymryd y lliw uh, gyda'r un gêm na yn, yn yr, um, yr hydref yn erbyn De Affrig yn syth ar ôl Cwpan y Byd. Um, a fi'n yn siomedig i raddau bod e ddim wedi cael swydd fwy uchel yng Nghymru ers hynny, a bod e wedi mynd i, i um, Gloucester, wedi bod yn llwyddiannus fanna. Um, a lot o bobl yn dweud hefyd, Steph Thomas, yr journalist, yn dweud, uh, i rôl fe, neu, neu i falle gwerth fe yng Nghymru, bydde rhywbeth fel director rygbi fel um, oedd Meredin nawr, a rhywun sydd yn deall y gêm, deall gêm ar y lefel ryngwladol, deall fel i ni fel Cymru, um, a yeah. bydde fe wedi bod falle yn fwy suited, falle nid yr amser nawr, ond falle, chymod, 10 mlynedd yn ôl gallai fe wedi gwneud cyfraniad enfawr i, i Cymru, achos fe oedd y gwrth y lliw yn y Scarlets pan dath yr, y boys ifanc trwyddo fel uh, Foxy a Dwayne Peel a pobl felly. So, um, fi'n fi gobeithio bod e'n mynd i fod yn llwyddiannus. Yr un cwestiwn byddwn ni'n gofyn yw, beth yw ei rôl e? Mm -hmm. Ydy e'n mynd i wneud yr un peth â nath Lee Jones? Neu ydy e... Fi'n clywed un cyfweliad gyda fe fel bod e'n um, mynd i cymryd sawl dyletswydd i ffwrdd o Dwayne Peel, fel bod Dwayne Peel yn gallu canolbwyntio ar i gryfderau fe, sef yr ymosod a y siâp ymosod a sut mae'r Scarlets yn symud o nawr ymlaen. Efe'r elfen o edrych ar y recriwtio, efe'r elfen o'r pathways, efe'r elfen o'r contracts, a cwpl o falle penderfyniadau rheoli clwb mawr, fel bod Dwayne Peel yn gallu canolbwyntio ar y rygbi sydd o'i flaen e o wythnos i wythnos. Os taw dyna'r rôl, fi credu bydd e'n llwyddiannus. Um, a fi'n credu bydd, a, a nid bod e'n rôl uwch ben Dwayne Peel yn datgan i Dwayne Peel beth dylse digwydd. Achos mae angen i Dwayne Peel gael y rhyddid, fel hyfforddwr ifanc, i wneud i penderfyniadau fe fel mae fe'n uh, fe yn gweld, chymod? Wel, gael i weld, gael i weld. Gobeithio mae'r pethau yn gwella lawr yn Parc y Scarlets. Oce, mae rhaid ni sôn wan am y dreigiau. Y dreigiau oedd yr derfynwyr i Drevisio dydd Sadwrn diwetha, a'r curiad mawr, 11 o geisiau i dri, 74-21. Dwy awr, mae tîm neu pobl yn gwylio ar S4C i, uh, uh, wyrach eisiau anghofio. Roedd yn ofnadwy, a dim jyst sôn am y gêm. Roedd yr ymdrech uh, siomedig iawn. A, ac hefyd mae rhaid ni sôn fel uh, oedd sylwadau Lynn Jones uh, ar y teledu. Dwi'n jyst gobeithio wir na fydd yn rhaid i ni glywed syniadau tebyg uh, byth eto ar y sianel deledu genedlaethol. Uh, just, dwi, dwi just mor siomedig i glywed pethau fel ar y teledu. Dwi'm yn gwybod os ydy rhywun arall eisiau ychwanegu rhywbeth, ond gobeithio mae pawb yn teimlo rhy fath. Ie, yym, mae'n siomedig iawn i fod yn hollol onest, a um, beth sydd yn uh, beth sydd yn dar, dorgalonus, uh, roedd hwnna'n darllediad fyw ar ein sianel cenedlaethol ni. Mm -hmm. um, a um, Fi'n gwybod bod Lyn Jones wedi ymddiheurio, um, ond mae'n rhy hwyr nawr, ac yn anffodus, um, chymod, chi ddim yn gallu tynnu pethau fel yna i ffwrdd unwaith bod nhw wedi cael ei ddweud. Um, mod, dywediad anffodus iawn, hen ffasiwn, yeah. a yn anffodus hefyd, y ffordd mae rygbi Cymru ar hyn o bryd, mae angen i ni gael bositifrwydd, mae angen i ni ceisio um, cynrychioli ein hunain yn well a cynrychioli'r gêm yn well, um, yn bod yn broffesiynol, um, a fi'n siwr um, newn ni ddim gweld unrhyw beth fel yna'n digwydd eto, fi'n gobeithio. Yeah, pawb yn cytuno, dwi'n meddwl. Oce, okay, yn ôl at y gêm te. Uh, oedd y dreigiau mor siomedig. Dwi'n gwybod roedd yr uh, dipyn o newidiadau yn y tîm. Ond wrach bai y fforwyr hefyd, wedi dewis tîm dim digon gry, a dim mewn gwirionedd, rhai o chwaraewyr ddim yn digon da ar ei safon, uh, yn erbyn tîm eitha dda, uh, efo pwynt i, uh, i, i brofi. Just safon uh, Super Rugby Cymru di rai. A dwi'n meddwl nid fydd Benetton Game House am lawer o dymorau. Collwr, collod cefnwyr ormod o daclau, a roedd y tîm o'r Cymru wedi cael ei domineiddio yn y gêm gorffennol. A mae'n anodd gwybod nawr lle mae'r tîm ar ôl perfformiad da dros cyfnod y ŵyl, lle maen nhw ar hyn o bryd a meddwl am gêm nos Wener yn erbyn tîm sy'n wedi gwella, Newcastle Red Bulls, ond gan i weld, ond dim yn gallu deud dim, dim llawer mwy am hynny yma, ond o'n i just mor siomedig ar ôl gweld y gêm. Mor y sŵn. O'n i, ie, yeah, just, twod, just o safbwynt allanol o'r dreigiau, o'n i'n meddwl, wel, chwod, o'n nhw wedi, o'n nhw wedi, o'n nhw wedi walu ni dros y Nadolig a blwyddyn newydd um, yn yr uh, darbis Cymraeg. A, um, yeah, fel chi wedi gweud, mae rhaid gael chwaraewyr mewn, mae rhaid treialu chwaraewyr newydd, dod o boes mewn, chwod, cadw, cadw pethau ffres fel maen nhw'n gweud, ond mae ma recruitment y Dreigiau i edrych yn bositif ers, ers yr haf a dechrau'r tymor, a maen nhw dod enwau mewn, chwod, um, cyn chwaraewyr Cymru, neu rai sy'n falle dal moyn wario Gymru, sy'n dod nôl o Loegr, twod, bois fel Wyn Jones, nabod mm. iawn, twod, gynt o'r Scarlets, a mae'r ma pac yn edrych yn lot gryfach. Um, mae gyda nhw um, mae gen nhw backs dda, backs sy'n gallu gorffen ceisiau, ond um, twod, dyw, um, dyw Treviso ddim, chwod, tîm fel o'n o blaen, fel o, tîm, tîm hawdd o'r Eidal, maen nhw'n ma nhw tîm sylweddol o gryf nawr, maen nhw'n ma nhw creu bulk y tîm genedlaethol yr Eidal, mae gen nhw playwyr, chwod, Malakai Fekitoa er enghraifft, chwod, anhygoel. Um, ti, ti'n mae rhaid, mae rhaid ni well yn erbyn tîmoedd a, a unigolion fyna. Maen nhw'n ma nhw grim yn Ewrop nawr, yn sicr yn URC, maen nhw'n uchel yn URC. A ie, yeah, siomedig i gweld carfan o'n i'n meddwl sy'n ar on the up fel bethau. Mae wedi gwella, gathon nhw canlyniadau dda dros y dolyg fel wedes i. Um, ond ie, yeah, fi'n gobeithio bod hwnna ddim wedi dento'r hyder y sgwad, y garfan, sori, um, achos roedd na, uh, roedd ed edrych fel bod pethau'n gwella, chi'n gwybod? Oce, okay, a ni ti, os troi rwan am un tîm sydd wedi bod yn llwyddiannus, Andrew, llongyfarchiadau, be oeddech chi'n meddwl am y perfformiad yn erbyn Racing? Ie, yeah, oedd yn um, gêm amrywiol, oedd um, hanner gynta, um, oedd chwaraewyr Racing, enwedig um, oedd bach o nhw mor fawr, oedd coesau bach o'r um, absolutely massive. O'n i, o'n i ffili credu maint um, ambell chwaraewr Racing, enwedig gweld nhw yn, yn Parc yr Arfe um, syth o flaen ni. A o'n, o'n i bron yn fel second best, fel nhw'n dweud, yn yr hanner gyntaf, enwedig um, chwod, o safbwynt y blaenwyr. Ond o'n i wedi gwneud yn dda i fel dal ati yn y gêm, enwedig oedd cael ni cais gan y Rory Thornton jyst cyn hanner amser, a meddwl ni colli, neu falle o'n i'n meddwl yn 14-12 wedyn, mynd, mynd mewn i hanner amser, rhywbeth fel 'na. A wedyn jyst ail hanner, o'n i bron 'di fel turn the screw fel maen nhw'n dweud, a oedd Racing jyst colli pennau nhw yn hollol. A um, oedd e, oedd e'n neis yn wedig ar ôl um, cyfnod y Dolig. Um, dim y canlyniadau o'n i'n gobeithio am, ond fi'n meddwl ni wedi colli lot yn sut o'n i'n ymosod, yn enwedig wrth ystyried sut o'n i wedi ymosod yn bloc un fel tîm, ond wrth un cais, fi'n meddwl oedd cais Ben Thomas, mor dda, fi'n meddwl oedd first phase cais, a Cornel Smith oedd yn chwarae yn y canol, gêm gyntaf fe adre i Caerdydd, oedd hi'n chwarae'n really dda, yn enwedig ambell tackle oedd wedi rhoi mewn, oedd e'n ffantastig, a um, oedd e wir wedi gwneud yn dda gyda sut nath e cyfuno gyda Ben Thomas. Fi'n meddwl falle tro gyntaf mae wedi chwarae gyda Ben Thomas hefyd. A ie, yeah, just, just hapus i, i ennill y gêm fel ni wedi ennill e. Oedd e ddim y tîm cryfach um, Racing, so ond oedd dal ambell chwaraewyr fyna fel um, Prisian Terry oedd di cael seren y gêm pryd oedd uh, Ariannin di chwarae Cymru yn y hydref, o Junior Kpoku sydd yn chwaraewr mae lot o pobl yn edrych mas o am yn y dyfodol, a fel Demba Bamba sydd wedi chwarae i Ffrainc. So na dal ambell chwaraewr dda yn chwarae fyna, ond ie, yeah, hapus i ennill gêm. Falle rhyw dwy flwyddyn yn ôl, byddwn ni wedi siŵr o fod colli pen a colli mas yn y gêm um, o safbwynt y blaenwyr yn y hanner gyntaf. So yeah, really hapus gyda'r canlyniad. Ar effaith Lee Halfpenny a, a Sheedy. Ie, yeah, yn sicr. Fi'n meddwl mae... Um, oedd yn diddorol hefyd. Um, so mae Sheedy di cymryd pwyntiau lot yn y, yn y flwyddyn a hanner mae wedi bod yn Caerdydd. A oedd um, sut oedd y torf di ymateb pryd nath e pwyntio at y pyst. Oedd yn, oedd e bron, oedd ni'n dathlu mwy na pryd ni wedi sgorio cais, hefyd mae just, so ni'n gweld yna lot, ond ie, yeah, Sheedy'n edrych lot mwy hyderus, a ie, yeah, siŵr o fod, fi'n meddwl mae Lee Halfpenny yn y clwb 'di cael effaith mawr arno fe, a ie, yeah, mae'n wych i weld, yn wedig hefyd gyda Sheedy, pryd nath e setio lan cais gyntaf Tom Bowen, oedd yn cic gwych, a wen Tom Bowen, mae'n 19 mlwydd oed, a hyder mae, mae ganddo Tom Bowen, just, mae'n mae grêt i weld, a fi'n meddwl rhywbeth fel 10 neu 11 cais yn barod tymor yma. So ie, yeah, edrych ymlaen i, edrych ymlaen i weld sut ni'n chwarae penwythnos yma yn erbyn Exeter. A, a boys, be ydych chi'n meddwl am Tom Boyne? Ydy am rhy gynnar i fo, i fo, mae dal o dan ugain yn dydi? Rhy, rhy gynnar i fo, i bod yn y tîm, yn y carfa, carfan tîm cenedlaethol? Bydd Andrew, bydd Andrew yn, ho yn hoffi hwn a bydd e'n ddiolchgar am hwn, ond fi'n credu dylen ni gadw fe yn y Blues am nawr. Mae, mae wedi cael, yr wythnos cyn y gêm Cwpan Ewrop, fi'n credu oedd e gyda Cardiff RFC, ond oedd y gêm wedi cael ei galw bant, fi'n credu. Fi'n credu mae'n bwysig i fe fel boi ifanc i gallu mynd trwy'r gears amser ei hunan. Mae, mae potential gyda fe gael gyrfa hir iawn ar y lefel uchel. Mae e'n gallu neud pethau mae sawl person methu neud. Felly mae angen iddo fe, fi'n credu, setlo. Chwarae yn erbyn sawl uh, fath o gwrthwynebwyr, chwarae ar sawl um, achlysur, cwpan, cystadleuaeth gwahanol, mewn sawl, um, beth yn galw, stadiwm gwahanol, teithio i gwledydd gwahanol. Mae'r hwn i gyd yn broses hir wyntog weithiau, a Mae'n anffodus yng Nghymru weithiau bod ni'n gwthio chwaraewyr yn rhy gynnar a ni ddim yn gwybod cweit pryd yw'r amser achos dyw, does dim, does dim torf o chwaraewyr talentog gyda ni achos y'n ni'n gwlad bach. A mae'r poblogaeth rygbi yn, yn llai yng Nghymru nag yw e'n Ffrainc a, a, a Lloegr, etc. Ond mae'n bwysig i ni amseru fe'n gywir. Mi ddaeth y cyfle iddo fe yn fuan, fi'n siwr, o fewn y dwy flynedd nesaf, a fi'n siwr falle bydd e yn gwthio am y Cwpan y Byd, ond mm -hmm. mae, mae rhaid iddo fe, fi'n credu, caledu mewn sawl ffordd, a fi'n siwr os yw, os yw e'n chwarae Caerdydd yn, yn aml, fi'n siŵr bydd e'n llwyddiannus iawn. A, a dyna'r, fi'n credu ar hyn o bryd, yn y safle yna, a ni'n gallu bod yn impatient weithiau, a fi'n yn bendant am chwaraewyr ifanc fel Morgan Morse a pobl felly, ond fi'n credu yn y safle sydd gyda ni a y fath o chwaraewr ma fe, achos mae, mae chwarae ar yr asgell yn gallu bod yn lle unig iawn i chwaraewr, yn enwedig mewn, chymod, Twickenham a peth llefydd felly, mi ddaw, mi ddaw e yn iawn a mi fydd chymod, dyfodol enfawr gyda fe um, ar yr amser cywir a fi'n credu gewn ni'r gorau allan ohono fe trwy gadael e i, i aeddfedu. Gareth, cytuno? Byddwn ni'n cytuno fyna, ie. Fi credu, fel Daf wedi, wedi gweud fyna, ni, yng Nghymru, ni'n ni gyflym i roi chwaraewyr ar rhyw fath o pedestal os maen nhw'n dangos... Ei, o, fel maen nhw'n gweud, os chi'n os chi digon da, ti digon, chi digon hen, ond... A, a, a hefyd, bydde rai yn gweud, yr asgell fath yw'r safle, um, fi'n wario reng blaen, so sa'n gwybod lot am yr asgell o gwbl, ond falle yr asgell yw ble ti'n gallu taflu chwaraewr ifanc iawn mewn. Bydde ti ddim falle taflu rhywun, ti'n 19 blwydd oed mewn i y reng flaen neu straight mewn fel deg. Mae'n digwydd, ond mae eisiau fe gael y profiad. Fi'n meddwl nôl, chwa, fi'n cymharu fe i rhywun falle fel, dim, dim bell yn ôl fel, fel Tom Plaidy. Oedd, fi'n credu 18 pan gath e cap cyntaf i Gymru. Gath e gyrfa dda, gath e rown y clybiau, ond fi credu, chwod, gath e gap cyntaf fe am Gymru. Fe Gweilch oedd e gyda, Daf? A wedyn, yeah, Gweilch. Da, dath e, dath e ni a dath e, chwod, na, na, nath e o gwmpas y clybiau. Ond, ie, yeah, gath e anafiadau, ond oedd, gath e'r hype, dy fe. A, chybod, e, falle i Thombo ymlaen i wneud lot well. Fi'n credu mae potential enfawr dy'r crwt. Mae fe'n, ti'n mae'n bennu ceisiau, mae dy fe, mae, mae dy fe'r gas, oes e. So, ond ie, yeah, cytuno ar y daf, mae eisiau fe datblygu, mae eisiau dysgu mewn nifer o wahanol ffyrdd, ie. Yeah. A hefyd, mae'r cwpan y byd dan 20 nawr. Fi ddim yn siŵr os mae dwy flynedd gyda fe ar ôl, ond mae fe bendant yn mynd i gobeithio bod yn fixture gyda ni. A weithiau ni ddim cweit yn siŵr beth i wneud gyda nhw. Ydyn ni'n mynd i gael nhw yn Cwpan y Byd Chwe Gwlad, neu ydyn ni'n mynd i wario URC gyda Caerdydd? Mae hwnna'n fwy o drafodaeth fi'n credu. Bydde well da fi bod e'n chwarae i'r under-20s a bod e'n cael chymod, tournament da. Mae hwnna'n profiad enfawr, teithio. Fi credu bod nhw yn Georgia. Fi credu. Georgia, dwi'n meddwl, ie, ie. So, mae 'na, ma' 'na, t'mo', bydd, bydd hwnna'n profiad caled iddo fe fyna. Ond cofiwch, t'mo', 2 flynedd yn ôl, Bielle-Biarrey yn ware dros Ffrainc yn erbyn Cymru. Yn rhedeg o gwmpas y lle yn sgorio ceisiau, ceisiadau am ffyn. Ond oedd e wedi bod yn chwarae dros Bordeaux yn ystod y tymor yna. So, fi'n credu mae cysondeb gyda clwb rygbi yn bwysig. Pan ddaw y cyfle iddo fe ware i'r under-20s, man a man iddo fe gael caps fyna. A wedyn, yn ystod y 2 flynedd nesaf, fi'n siŵr bydd cyfleoedd gyda fe, a mae fe mynd i bod yn ffantastig. Ond fi'n credu mae lot o pethau ni'n gallu gwneud dros y crwt. Just gadw e aeddfedu. Chymod? Yeah. Oce, okay. A ni troi rwan i'r Llanelli. Gareth, well perfformiad? Ie, yeah, yn sicr. Wedi siarad lot o cefnogwyr a teimlad tebyg i fel gêm Bryste. Oedd yr 20 munud cyntaf yn y nos Sadwrn yn hunllef. Chymod, 19-3 neu beth bynnag oedd y sgôr, a oedd e just teimlo bod ni ddim yn gyswllt i gilydd, oedd just dros y lle i gyd, a tan bod y cais gyntaf yna, chymod, am unwaith, oedd pac ni edrych yn gryf, yn wedig sgarmes symudol off y llinell. O'n i'n meddwl, o McLeod yn amlwg doi cais yn arbennig eto. Chymod, os mae fe'n aros yn ffit, os mae fe ddim yn cael anaf, mae fe lan na, fi gwybod, ni wedi cael sgyrsiau yn gwaith wrth gwrs amdano y rhengol, ond mae McLeod yn sicr yn URC o ran rhengol Cymraeg, mae fe yna. Mae fe'n haeddu ei le, fi credu, yn garfan y Chwe Gwlad. Mae fe'n neud gwaith mor dda dros y bel. Mae fe'n niwsans llwyr yn y ryc ac yn y blaen. Mae'n ennill lot o bel i ni, a chwbod, mae'n sgorio ceisiau, mae'n dda ar y llinell ac yn y blaen. Fi credu mae Elias yn un dda. Dyma gorau fi wedi gweld Elias. Fi mor falch bod e'n ôl o anafiadau ac yn y blaen. A fi credu mae fe'n neud dda nawr achos mae Van der Merwe yn ware mor dda hefyd. Mae gyda fe real cystadleuaeth yn y safle bachwr yna. Ond ie, yeah, tan y cais cynta yna, oedd dim siap ar Scarlets. A wedyn, dathon nhw mewn i fe, clicodd rhywbeth, a wedyn amlwg gathon nhw, t'wod, tipyn o stŵr hanner amser fi'n siŵr. A yn sicr fi'n meddwl oedd e'n gêm gorau Hawkins. Er fi'n gweld e fel 12, dim 10. Yn amlwg gyda Costelow allan, mae rai llenwi'r bwlch na, a mae'n anodd. Gret, mae'n ma amlwg, t'wod, tipyn o dro 'da fe, mae'n gallu cico bell. O'n i'n meddwl bod, t'wod, oedd e'n dod yr backline mewn, ni wedi bod yn euog o ddim falle defnyddio olwyr ni yn y ffordd gorau, ni ddim wedi falle dod Eddie James mewn i'r gêm digon. Joe Roberts, wrth gwrs, mae dyn ni bois talentog tu hwnt yn yr olwyr. Gwybod oedd falle Joe Roberts i pigo lan anaf, I'm siŵr faint mor difrifol o hwnna. Ond o'n i'n meddwl bod Hawkins yn dda, gath e cais fach fyd, ife. Chybod, Archie Hughes wrth gwrs hefyd, eto diwedd yr rhan cynt, hanner cynta mewn i ail hanner, oedd e'n edrych t'wod, fel real sbardun, t'wod, oedd e'n lot o egni mewn i'r gêm, a ie, yeah, one that got away fi credu. Oedd fainc, chybod, Pou yn arbennig, a yn amlwg, t'wod, gath e sêr yn y gêm, Robson, fi credu Wasps oedd e, neu ble bynnag cyn ni, a nath e dod mlaen, a nath e just rheoli pethau'n llwyr gyda y bois mowr dath mlaen. Ch'mod, olwyr Pau eto, maen nhw'n ail neu trydydd yn Ffrainc, t'wod, dydyn nhw ddim yn tîm wael o gwbl, eto falle dydyn nhw ddim yn cael y sylw mae Toulon a'r La Rochelle ac yn y blaen yn cael, a Toulouse wrth gwrs, ond maen nhw'n tîm dda. Ni falle ddim yn sylweddoli pa mor dda o'n nhw. Nathon nhw ddim dechrau gyda 15 gorau nhw, a oedd y fainc nhw jyst wedi tua 60 munud reoli. Eto, cais um, Fletcher, Fletcher Anderson, chybod, uh, o'n i bach yn siomedig bod dim camera arall o'r tu ôl, achos o'n i'n meddwl falle bod uh, Archie Hughes wedi cael, uh, beth yw er, gael pe, llawer y bel, ond dyna fe. Nathon ni, nathon ni ddigon i ennill y gêm, ond wedyn nathon ni colli fe to, nathon ni roi'r gêm i ffwrdd. Mae rhywbeth ddim quite yn clico. Hyder yw lot o fe, colli gemau wrth gwrs, um, dyw hwnna ddim yn helpu. Ond eto, fel, fel o'n i'n siarad gynnau, falle Nigel Davies dod mewn, mae hwnna'n mynd i helpu Peel, sy'n mynd i falle sefydlu pethau. Um, mae dyn ni'r chwaraewyr, mae'r pac, mm. mm. mae, mae dyn ni'r bois yma, maen nhw'n, mae'r dechrau tymor, o'n i'n becso amdano rheng blaen ni. Um, fi credu gêm Bristol pan oedd um, fe Archer Holt, oedd yn mynd off gyda anaf, a wedyn dath Henry Thomas mlaen, a nath e walu, um, uh, oh, beth yw'n e, y Lloegr. Um, Genge. Genge, Ellis Genge, ie, yeah, wrth gwrs. Uh, oedd cwpl o scrums cyn hanner amser, a oedd hwnna, eto, dylen ni wedi curo Bryste, a bydd hwnna wedi bod canlyniad anhygoel. Um, fi ddim yn gwybod beth ddigwyddith i lan yn Northampton, um, achos maen nhw'n tipyn o dîm o fyna. Ond uh, gen i weld, mae ma rhaid ni gael rhywbeth mas o hwnna. Um, ti'n bod, gen i weld, gen i weld. Y peth sydd yn lladd ni yng Nghymru ar hyn o bryd, gyda'r pedwar tîm, a'i mwy, falle bod fe'n mwy amlwg gyda'r Dreigiau, yw bod ni ddim yn gallu cystadlu'n gyson ar mewn dau cystadleuaeth. Mm. Dwi'n Caerdydd falle'n wahanol, maen nhw wedi cael dechreuad da iawn i'r gynghrair, a maen nhw a dal yn cystadlu yn, yn y Cwpan Ewrop. Ond um, y broblem sydd gyda ni yw squad sizes ni mor fach. Mae'r drop-off rhwng sort of high quality ni, ni ddim falle gyda y chwaraewyr profiadol, y pros, yr hen pros, i dal y siâp y tîm ragor. Mae ambell un o gwmpas yn amlwg, Cornel uh, Smith yn amlwg yn Gaerdydd a pobl felly, mae Ryan Smith dyn ni yn, yn, um, uh, uh, yn y gweilch. Ond mae'r mae drop-off yn sylweddol, a fi'n credu mae trio cystadlu ar ddau ffrynt wythnos i wythnos yn rili really anodd, yn enwedig pam chi'n trio uh, squad rotations. A chymod, ni'n eistedd fel hyn ar o'r podcast, a ni'n trio dyfalu um, pwy sy'n mynd i gael ei pigo, pam dylen nhw pigo fe dros fe. Ond wrth gwrs, ni ddim yn sylweddoli faint o boi sydd yn y physio room, Uh, faint o munudau maen nhw wedi wneud, um, chymod, mae Moriarty, oedd e'n absolutely banged up ar ôl y, yr ail gêm derby na, a wedyn mae fe wedi bod yn sâl. So, mae'r squad rotation mor bwysig i trio cadw ni reit yng nghanol y tymor nawr, a mae'r mae chwarae, mae pobl fel Mark Jones a Peel a pobl felly yn ymwybodol iawn o y ffenest newydd eh, nesaf yn ystod y Six Nations yn mynd i fod yn enfawr i pawb, mm. a pa fath o sgwad sydd angen pryd ni, pwy sydd angen cadw'n ffres er mwyn pan mae'r sgwad off yn, yn uh, Six Nations window. So, mae trio wneud hwnna gyda sgwad fach yn bron yn bod yn amhosib. Um, a ni'n gwybod bod sgwads ni llai nawr nag oedden nhw dwy flynedd, pedair, mm. chwech mlynedd yn ôl. A mae hwnna wedi taro ni nawr, fi'n credu, eleni, fwy nag eriod. A dwi'n teimlo hefyd uh, y cwpan mawr, mae'n chydig bach o poison chalice, fel mae pob clod i yeah. Scarlets yna. Yeah. Ond un peth efo cwpan her, ti yn gallu newid y tîm chydig bach mwy, yeah. ond y cwpan mawr, ti'n yeah. ti gorau o Ewrop. Fi ddim wedi dweud lot, a fi ddim eisiau trio sort of like, um, contradicto fi na fan hyn nawr, ond mae mae strwythur y cystadleuaeth Ewrop yn absolutely useless. Mae'n rubbish. Chi ddim yn gwybod, chymod, yr hen dyddiau, chi'n cael pŵl, chi'n mynd tri tîm yn erbyn chi, chi'n chwarae chwech gêm, back to back yn y canol, chi'n gwybod os chi'n gallu ennill popeth gytre, bonus points, pigo lan bonus points i ffwrdd, o chi'n mynd, probably mynd trwyddo. Yeah. Os chi'n ennill pob gêm, chi'n mynd i top y pool, a chi'n cael home, home quarter. Mm. Mae'r dyddiau yna wedi mynd, mae pobl ddim uh, switched on iddo fe. Mae'r fforddwyr yn amlwg ddim yn hoffi'r uh, y cystadlaethau. Mae hanner uh, um, tîmau Ffrainc ddim eisiau bod yn bothered. Mae rai, mae tîmau uh, De Affrig hefyd yn, yn gorffwys lot o chwaraewyr. So, fi'n credu mae rhaid i uh, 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 yr um, EPC neu pwy bynnag ydyn nhw nawr, mae rhaid nhw ail edrych ar y strwythur. Fi'n gwybod mae yna ma broblemau gyda'r calendar, yr wythnosau ac yn y blaen, ond mae rhaid nhw mynd nôl i ryw fath o fformat sy'n mynd i gallu tynnu yr, um, yr cefnogwyr nôl i'r gêm. A fi ddim eisiau gwneud esgusodion dros y Scarlets, ond Oedd braidd neb 'na yn gwylio penwythnos diwethaf, a mae rai o hwnna i, wrth fai y pobl sydd yn trefnu blinking gêm. Yeah. Achos Yn am, yn amlwg... neb, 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 neb wedi prynu mewn i'r cystadleuaeth yn y strwythur ma fe nawr. Yn, yn amlwg mae teledu yn rheoli, yn am, teledu sy'n rheoli yeah. yr amseroedd ac yn y blaen, efe. Ond siarad i lot o ffrindiau sy'n rieni hefyd, sydd, sydd nawr, i chwod, plant nhw nawr yn tywod, wedi trio prynu mewn i'r syniad o mynd â'r teulu i'r gêm. A ma, i fod deg, mae Scarlets neu'n dda gyda'r, um, gyda beth nhw'n gael, oedd y Delmi Thomas, y band, ti'n bod, the, the fan experience, mae mab fi di ware hanner amser ac yn y blaen. Oedd 8 o'clock kick-off wedi troi lot o teuluoedd bant. Uh, a fel mae Daf yn gweud, mae, pobl, mae, mae rygbi yn cyffredinol yn rhywbeth ble mae Mae pobl yn drop off, mae pobl ddim yn prynu mewn i'r gêm, maen nhw'n prynu mewn i falle y gemau mawr, Zeland Newydd, Iwerddon, Lloegr ac yn y blaen, y test matches mawr. Um, ni'n gwybod bod drop off yn genedlaethol yng Nghymru. O'n i'n darllen rhywbeth heddi amdano y miloedd o tocynnau sydd ddim wedi cael eu gwerthu am um, gemau chwe gwlad adref ni, a chwod, yn blynyddoedd, yn y deg mlynedd diwethaf, pryd chi wedi clywed hwnna o blaen, efe? Oedd, oedd pobl yn edrych mlaen, gêm Lloegr, gêm, gêm, chwa, gêm, um, gêm yr Alban, chwa, oedd pobl wastad yn neud siŵr o, reit, mae hwnna'n y dairi, mae hwnna'n... Um, so mae'n siomedig i glywed. Mae, rug, mae rygbi yn rhyw fath o crossroads yn gyffredinol fi credu nawr, a mae'n cael ei dangos fel Daf gweud yn y, yn y, yn y European competitions, a, a mae ma, ma pobl ddim yn prynu y brand fel, fel nhw'n gweithio um, yn, yn, yn is na y test matches a falle'r llewod a stwff fel 'na, ch'mo'? Alla i, alla i just taflu hwn mewn cyn ni symud ymlaen, achos ni wedi siarad lot a ni'n mynd off piece tyma bach. Um, yes. Ni'n eisiau tynnu ffwrdd o'r llwyddiannau Caerdydd yn amlwg, ond os mae, os mae Scarlets yn ennill ar Dydd Sadwrn, maen nhw'n mynd trwyddo. Maen nhw wedi colli pob gêm hyd yn hyn. Right. Oce, okay, dylswn wedi ennill erbyn Bryste, oedd, oedd cyfle gyda nhw, wedi cael ennill losing bonus point. Ond os maen nhw'n ennill y gêm olaf nawr, oce, okay, Franklin's Gardens, Northampton, ond pwy a ŵyr, falle bydd Franklin Gardens nawr, uh, neu mae, mae, mae Scarlets yn teithio'n dda, mae mae yna elfen arrogant gyda yr Saints wastad wedi bod. Um, who knows? Falle bod yn mynd i fod yn gêm agos, gyda Nigel Davies yn dod mewn, bach mwy o egni, cwpl o mm. boys yn dod nôl mewn i'r tîm. Os mae, mm. os mae Scarlets yn clico, maen nhw'n gallu punisho chi, massively. Os maen nhw'n ennill yn Franklin's Gardens yn mynd trwyddo, Maen nhw wedi ennill un gêm. Yn y, yeah. yn y cwpan fawr, y Premier Cup. Nid yr, yeah. chymod, na, na. Yr, yr, y bowl neu'r plate, neu beth bynnag i ni'n yeah. no, dreigiau Caerdydd a'r Ospreys. Maen nhw yn y Premier Cup, so gallen nhw mynd trwyddo i'r rown nesaf yn, yn cwpan, er, cwpan um, Champions Cup, efe, chymod? Yeah. Dyn ni lwcus heno oherwydd mae Andrew efo ni, cos mae o'n mynd i esbonio wedyn uh, beth, mae, os, uh, beth mae bob uh, canlyniadau os yn digwydd dros y penwythnos nesaf, mae fe fysa uh, efo gallu esbonio beth sy'n digwydd. Dim, dim, llaw, dim pwysau ar ti, uh, Andrew, ti'n iawn ewn wneud hwnna? Um, uh, gen i dde, so, so gyda clyw sut mae'n gweithio. Enwedig, mae'n pwynt, mae'n pwynt dda hefyd. Um, tymor diwetha nath Caerdydd mynd trwy, a ni 'di ennill un gêm a oedd yn erbyn, uh, granted oedd e'n um, Challenge Cup, ond o'n i wedi curo Cheetahs sydd ddim wir fel yeah. uh, tîm gorau mm. yn y byd, yn disgwyl curo nhw, a wnaethon ni mynd trwyddo. A fi'n meddwl tymor yma hefyd, um, mae lot o, gyda ble mae Caerdydd yn y cynghrair, mae fi'n credu bydd lot o fans eisiau, dim wir eisiau ni fynd trwyddo. Nawr, mae Caerdydd trwyddo oherwydd y mess oedd um, Ulster Cheetahs ar y penwythnos. A mae'n dibynnu ar pwy sy'n ennill yn erbyn Exeter yn mynd i cael gêm adre neu gêm i ffwrdd. Ond bydd lot o bobl ddim eisiau taflu um, Ewrop i ffwrdd, ond does dim wir diddordeb ganddyn nhw yn Ewrop ar hyn o bryd. Mm. Um, bydd, bydd well gennyn nhw ffocysu ar y cynghrair, ond dyma'r sefyllfa nawr lle mae pobl, mae tîm ddim yn chwarae um, i safon gorau nhw, a nawr maen nhw dal yn mynd trwyddo, a angen chwarae, a wedyn eto um, yr effaith mae'n ma cael ar chwaraewyr sydd, yr anafiadau sy'n mynd i digwydd o hwnna hefyd. Mae just, ie, yeah, mae, mae ddim beth oedd e yn uh, rhyw 10 neu 15 mlynedd yn ôl, ble oedd e'n amlwg sut oedd e'n... A o'n i'n edrych ymlaen hefyd i gwylio fel ambell gêm arall lle oedd e'n falle tîm fel rhyw 10 15 mlynedd yn ôl pryd oedd e'n fel Leicester erbyn Toulouse, a sa'i mm. gyda'r um, Sa'n edrych ymlaen yn yr un ffordd. Dal yn joio gwylio fe, ond mae'n ddim yr hype o'n i arfer weld, yn enwedig gyda fel tîm oedd wastad yn enwi bron ail tîm nhw os nhw'n chwarae i ffwrdd. So ie, yeah, mae'n bach yn siom i weld sut mae'n mynd, ond sa'n siŵr ble maen nhw'n mynd nawr gyda fe. Oce, okay, cyn i ni symud ymlaen, cofiwch o'ch chdi'n mwynhau y pod, subscribio ar YouTube, neu rhannwch efo ffrind. Os ti'n dysgu Cymraeg, da iawn i chdi am gwrando. Wrth gwrs, dyn ni gyd o dod o wahanol rhannau o Gymru, felly dych chi'n mynd, mynd i clywed am, am, am ancenion gwahanol, a wrach defnyddio rai geiriau a local geiriau, ond gobeithio fydd hi'n gallu cario ymlaen, a, a pob clod i ti am, am trio dysgu'r iaith, a pob lwc chi am eich daith. Cyn dyn ni gorffen wan, a ni sôn wedyn am y geimau nesaf. So ni dechrau efo Dreigiau, sy'n chwarae nos Wener yn erbyn Newcastle. A dwi'n meddwl mae hwn ar S4C. A jyst gobeithio bydd yr tîm yn gallu profi pwynt ar ôl cael y gêm ofnadwy yn erbyn Benetton. Maen nhw wedi dewis tîm o hollol wahanol. Mae yna mwy a, a, o bobl sy'n gobeithio gallu codi lefel y perfformiad, a bobl sy'n gallu arwain y tîm, fel Angus O'Brien, Carter, Wainwright yn ôl. So dwi'n just gobeithio maen nhw'n gallu wneud lot well, a gobeithio nhw'n gallu rhoi. Ie, yeah, mae, dwi'n gwybod Newcastle Red Bulls wedi gwella a heb colli eto yn Europe. Ond dwi'n meddwl bydd yn gêm agos. Ond jyst gobeithio fydd y Dreigiau'n cael buddugoliaeth, ond gawn ni weld. So, rwy'n, pawb yn cytuno efo hwnna? Ie, yeah, fi'n credu wnaeth Phil Tia dweud wrth y chwaraewyr ar ôl y gêm diwetha, siomedig, but this game doesn't define you. A maen nhw wedi cael cyfnod ffenest llwyddiannus iawn. Maen nhw wedi rotate y squad, a fel wedes i, ni ddim yn, ni ddim yn gallu cario squads mawr yng Nghymru, a fi'n credu bydd yr dewis cyntaf y Dreigiau yn tîm hollol wahanol, gyda rhywbeth i chwarae am, am tro cyntaf am flynyddoedd, a fi'n teimlo bydd y Dreigiau yn ennill ac yn mynd trwyddo, a fi'n fi wir yn gobeithiol am hwnna. Da iawn, da iawn. A ni aros efo chdi, Daf. Gweilch yn chwarae adre yn erbyn Montpellier. Wyrach fydd Adam Beard yn ôl, ond dim wedi chwarae am dipyn. So dwi'n gwybod os o efo'r anaf. Ie, ni ddim wedi gwneud y Zebre, mind you, ond falle bod ddim angen siarad am hwnna nawr. Na, fi'n credu, so be, o be fi'n deall, mae Beard yn teithio gyda'r carfan ond ddim yn chwarae, dyna be fi wedi clywed. Ond ie, yeah, mae wedi gael anaf yn amlwg. Mae yna cwestiwn marc yn erbyn os yw e'n mynd i fod yn barod ar gyfer dewis Tandy am y Chwe Gwlad, ni ddim yn gwybod. Ond bydd, mae, mae Montpellier yn, yn carfan cryf iawn, a mae hwnna'n mynd i fod yn talcen caled. Mae dyn nhw set piece cryf, mae dyn nhw yn debyg iawn i lot o, lot o tîmau Ffrainc. Mae awydd dyn nhw i ymosod yn, be, yn bendant o ddyfnder, so unrhyw cicio, mae'n rhaid cicio yn gywir. Byddwn ni'n dweud bydd rhaid cicio yn hir, a wedyn bod yn drefnus yn yr, um, yr amddiffyn, y llinell amddiff, amddiffyn wedyn, yn ytrach na falle cico'n fyr a cystadlu. Ond, chymod, nid fi yw'r fforddwr, ond, ond byddwn ni ddim yn surprised pe bai ni'n cico long and on a cadw'r pressure i ffwrdd o hanner ni a just cadw nhw i ffwrdd o ardaloedd, ardaloedd peryglus a, a, a trysto yr amddiffyn a trysto yr um, technegau taclo a trysto yr, um, y disgyblaeth. Um, chymod, mae'n amlwg mae angen gwella ardal y dacl wythnos diwethaf. Um, y Gweilch yn cario'n ffyrnig, ond ddim gyda'r cysylltiad gyda'r ball carrier i ailgylchu. Pan oedd 'na cyfle i nhw troi ni drosodd, o'n nhw'n neud e'n weddol hawdd, really, lle mae lot o chwaraewyr ni falle'n isolated, ond fi siwr maen nhw'n mynd i tacluso hwnna lan, a fi'n gobeithiol bod chwarae yn Caer Bragdy yn mynd i fod yn digon o, o hwb i chwaraewyr. gyda sawl, sawl un yn dod nôl, Owen Watkin, gobeithio Moriarty, um, falle Sutton yn yr ail reng sydd wedi bod yn wyrthiol i ni um, gyda Smith. A gobeithio bod digon gyda ni, yn enwedig, mae'n ni'n stryglo tipyn bach yn y reng flaen o ran uh, chwaraewyr ffit, ond gobeithio bydd digon gyda nhw jyst i gael um, buddugoliaeth cartref. Um, ni yn mynd trwyddo, ond chymod, mae angen gorffen yr uh, ffenest hyn ar uh, lefel bositif, fel bod ni'n gallu gael um, gêm yn y cwarteri gartref o flaen um, ein cefnogwyr yn Caer Bragdy. Diolch yn fawr iawn. Oce, okay, a ni symud wedyn i'r uh, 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 coi, uh, lawr i Exeter. Dwi'n cofio beth i gair yn Cymraeg. Rwy'n asgwrn yn gofio beth mae'r gair yn Cymraeg yn does am Exeter. Ond uh, Andrew, uh, gêm anodd a uh, Exeter wedi gwella. Ti'n ti meddwl ti'n gallu gael rhywbeth allan o'r gêm? Ie, yeah, mae'n, fel nes i ddweud yn gynharach, mae'n gêm winner takes all bron i um, cael gêm adre yn y uh, rownd, um, rownd um, 16 ola. Um, felly, ie, yeah, mae'n um, mae'n mynd i bod gêm diddorol. Fi'n meddwl, bydd well, mae ambell bobl yn meddwl dylen ni just mynd mewn i'r gêm gyda tîm, ail tîm ni, enwedig os, os ni'n ystyried mewn pythefnos bydd um, gêm yn y URC, bydd y chwaraewyr sydd yn carfan Cymru ddim yn gallu chwarae yn y gêm na. Felly chi angen ystyried bod angen i ambell chwaraewyr fel, enwedig, by ni siŵr o fod yn disgwyl yn Caerdydd bydd naill ai um, Liam Belcher neu Evan Lloyd yn um, carfan Cymru, felly bydd Daf Hughes siŵr o fod um, angen rhyw ambell munud um, ar y ddydd Sul. Ond ie, yeah, sa'n siŵr be i weld, mae ma lot o chwaraewyr dda um, yn Exeter, maen nhw'n chwarae'n lot well tymor yma na nhw'n chwarae tymor diwetha. Um, fi wedi clywed bod nhw bron i bod nhw'n chwarae um, full strength am um, 4 neu 5 wythnos diwetha, felly disgwyl falle byd nhw'n um, byd nhw'n gwneud rhyw fath o newidiadau, yn wedi bod yna gemau mawr yn dod mlaen um, iddyn nhw yn y Prem. Ond ie, yeah, fi'n gobeithio just, just perfformiad sy'n adeiladu ar perfformiad erbyn Racing, bod ni'n gallu dangos sut ni'n ymosod. Um, Sa'n disgwyl, ie, yeah, tîm cryfa ni, ond um, chwaraewyr fel Cornel Smith wedi chwarae'n dda um, ar ddydd Sadwrn, byddai'n neis i weld rhyw fath o cysondeb fyna gyda'r chwaraewyr. Falle ddim, um, ddim yn mynd i dechrau pob, pob wythnos, ond chi'n gallu dibynnu arnyn nhw roi perfformiad dda, a ie, yeah, fel, just, just perfformiad cryf yw, yw'r gobeith, really. Da iawn. A'r Caer Wysg di, gair, dwi wedi cofio. Ond gobeithio fydd Caerdydd yn gallu curo Caer Wysg. Felly, dwi'n meddwl, y gêm olaf yw y gêm yn y Scarlets, wedi sôn chydig bach amdano fo, gêm anodd iawn eto. Gareth, yeah. be, be ydych chi'n meddwl mae'r Scarlets gallu gael allan o'r gêm? Um, yeah, diddorol, fel Daf yn gweud gyda nawr, mae ma rhaid i jyst mynd am ese. Mae bod, um, mae wedi bod calonogol y ffordd ni wedi cystadlu, um, chwbod, erbyn Bristol, erbyn Poe, wrth gwrs, hyd yn oed erbyn um, Bordeaux, allan yn Bordeaux, chwbod, sgoron ni lot o pwyntiau mas na. Um, yeah, yn amlwg collon ni'r gêm a sgorodd Bordeaux lot mwy o pwyntiau, ond chwbod, maen nhw'n pencampwyr Ewrop, maen nhw'n y tîm gorau yn Ewrop ar hyn o bryd. Um, chybod, um, mae yna arwyddion calonogol, mae ma, ma yna boes dda gyda ni, mae gennym ni boes, ti'n fi credu mae ma, ma mwy falle o foes wedi rhoi dwylo lan am garfan Cymru. Um, hoffen i weld, mae'n dibynnu, o'n i'n darllen beth ar heddiw, mae ma, ma anaf Costello, uh, chwod, wrthos, so'n gwybod os mae'n mynd i fod rhan o'r gêm, ond, ond dyle fe fod nôl cyn hir. Um, hoffen i, chwod, mae'n mae edrych fel falle bydd Hawkins yn wario deg eto. Um, eto, boys fel Eddie James. Um, so, o'n i siomedig, actually, gyda Blair Murray yn erbyn um, Poe. Fi ddim yn siŵr os mae Anna fe. Fi, fi, fi credu maen nhw wedi just patro fe lan i ware ar, ar, ar y penwythnos. Oedd e ddim 100% o bell ffordd. Pan mae fe'n pan mae fe'n 100%, mae fe'n un o sêr ni'n amlwg ac am Gymru. Um, mae rhaid i just mynd am e. Mae rhaid i cymryd y, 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 y positives. Pac sy'n sy gwella. Um, pob, twod, um, fi'n gobeithio bod Jake Ball falle uh, yn rhan o'r garfan. Join i weld e uh, yn, yn, yn palu mewn i boes fel Pollock, ti'n bod? Bydde hwnna'n uh, diddorol. Uh, ond on mae Northampton yn... yn anhygoel ar hyn o bryd, maen nhw'n, fi'n credu maen nhw'n top yr, uh, y Gallagher Prem, um, chwbod, llawn internationals, llawn, uh, chwbod, uh, cyfrannu lot i garfan Lloegr a'r Llewor wrth gwrs, gyda bois fel Freeman hefyd a Mitchell, so um, yeah, mae rhaid ni jyst mynd lan na, fel wedodd Daf, os mae, ti'n pan mae coach newydd dod mewn, pan mae, pan, chwbod, hyfforddwr newydd yn pêl-droed dod mewn, chi'n gweld rhyw fath o ymateb, a fi'n gobeithio wedi gweld hwnna. Um, a, a mae fe'n gêm, ti'n dim, dim cup final, ond mae'n bach o all or nothing game. Mae rhaid ni, ma rhaid ni gael rhywbeth mas o fe. Mae yna gyfle i, i, i mynd mlaen rhywsut. A, a ti'n mae'r fformat, fel, fel o Daf yn gweud, mae fe'n, ie, yeah, mae fe'n, nid i crafu dy ben, ond mae yna ma gyfle naill ai yn, yn y tournament yma, neu falle yn, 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 y, yn y Challenge Cup i mynd mlaen. So pwy a wyr, byw mewn gobeith, ond... Um, Nag yw yeah. Costello'n ffit? Fi siŵr bod e'n ffit. Mae o'n sôn... Ie, yeah, o'n i'm yn siŵr os oedd, os oedd e'n ffit. Nes i ddim darllen yr... Nes i just gweld headline uh, ar y ffôn am cyno bod e'n ffit. O'n i'm siŵr os oedd e'n sôn am y gêm yma neu os bydde fe'n ffit mm. am gêm Ulster wythnos ar ôl ni. Um, well, os yn ffit weekend hyn, wedyn ti'n gofod, ti'n gwybod, mynd am Hawkins a James falle, ti'n gwybod? Yn y canol. Dyna, dyna beth darllen i. Dyna beth o'n deall oedd bod, mm. um, bod, e, bod e'n cyd-digwyddiad bod Hawkins yn symud nôl i 12 a bod Nigel Davies di, di dod nôl i'r gar... A bod e ddim yn rhywbeth bod, o, mae fe wedi gwneud newidiadau. Oedd e, y mater oedd bod Costello'n ffit, Hawkins i 12, a wedyn, wrth gwrs, fi'n credu mae hwnna'n tîm wahanol wedyn, achos mae, mae ni wedi bod mm. yn dweud am wythnosau nawr bod problemau Scarlets wedi deillio o'r ffaith bod y, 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 y maswr ddim yn hyderus, ddim yn brofiadol, a dim really yn maswr ar y lefel mm. oedd angen. A o'n i gyd yn dweud bod ni'n hoff iawn o Hawkins fel deuddeg, ond nid fel mm. deg. Dyw e ddim yr un o fath o chwaraewyr sydd yn gallu neud. Dim llawer yn gallu neud hwnna. Ond um, uh, fi, ddim, fi ddim yn rili really gwybod am unrhyw un. Falle McAllister, oedd yr unig un sel oedd uh, uh, ar Seland Newydd wedi, wedi chwarae'n bennaf fel deuddeg a wedi mynd i deg. Dechrau fel deuddeg mynd i deg. Oedd Michael Lynagh wedi dechrau fel deuddeg a mynd i deg. Ond Sdim llawer yn gallu neud hwnna. Yn mynd o deg i deuddeg, fine, mae yna nuances fan'na, chi'n gallu neud hwnna. Ond sdim llawer yn gallu mynd o deuddeg i deg. Um, mae e'n anodd iawn. Ond os yw Costello'n dechrau, a mae Hawkins yn deuddeg, mae, chymod, mae Pac Scarlets wedi chwarae'n digon da yn ystod yr wythnos diwetha. Chymod, bach mwy o disgyblaeth, bach mwy o, o chymod, chwarae a, a cymryd y pwyntiau lle bod angen. Fi'n, chymod, maen nhw'n gallu creu problemau i Northampton. Fi'n dweud bod nhw'n gallu ennill, Ond fi'n credu maen nhw yn y gêm. Pwy oer? Rhywbeth, rhywbeth ar i, i gorffen. Uh, diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno yn heno. Uh, gobeithio pawb wedi mwynhau a'r, uh, a gomor ofal a nos da. Nos da pawb. Nos da. Nos da. Diolch boys, diolch yn fawr. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.